Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum ipamulai nasihat taiye assuwi Pak Ibu e, willau silokkorenna mamadecetta. Kepada bacangi surah Al-Fatihah, tapatteppangi appalanna lokkorenna anakta almarhum Ardiansyah. Mudah-mudahan ri lalenna engka dampeng sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala, amin. Ipalowangi kuburu'na okko Puang Allah Ta'ala, amin. Ipancaji kuburu'na raudatun min riyadil jannah. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Ardiansyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال أيضا: أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك من الصالحين والشاكرين. والحمد لله رب. Bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narampe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda engka dua pabberena Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, iyana dua pabberena Puang Allah Ta'ala terkadang pakapiling-piling itu. Iyana dua pabberena Puang Allah Ta'ala yang menjadikan manusia terkadang bermaksiat kepada Allah. Tapi dengan dua nikmat ini, makkedai Nabitta, yang menjadikan manusia menjadi semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agero, wasihhatu wal faragh, kesehatan nennia kesempatan. Tapi Pak Ibu, sukkuruki nasaba iya sewe nalemmopi adisingeng Puang Allah Ta'ala. Siare-are tau ko kampotta Pak e, meloi kasi mappuasa iya sewe, tapi de yalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala. Sukkuruki iya sewe nalengngi sehat Puang Allah Ta'ala, nalettoki kesempatan Puang Allah Ta'ala. Jadi iyatu kesempatangnge, Pak, nikmat pabbere itu pole Puang Allah Ta'ala. Aja kita pandang enteng. Degaga mahalangi jokkata, nikmat itu. Nasaba engka to tau passeha, tapi wai de kasi naulle mabbarajamae. Melo kasi lo mattarawe, tapi de naulle. Magi? Engkasi appona natarana. Engkasi anakna natarana. Engkasi mungkin urusan-urusan lino halangi pakkasiwiangnge. Makanya tabe, Pak, itu kesempatan itu pabbere pole ri Puang Allah Ta'ala, nikmat itu. Nah, tabe. Engkana ki okko uleng ramalangnge, Pak, de to sadar tu makkeda natarima paddoangetta Puang Allah Ta'ala. 2 bulan sebelum tama uleng ramalangnge, Pak, engka tu paddoangeng napagguruangngi Nabitta. Setiap pura massempajang Pak Imam musti nabaca iye. Iya. Saya yakin semua jamaah Masjid Babur Rida hafal doa ini. Allahumma barik lana fima razaqtana. Doa anre iyaro na. Engka paddoanganna Pu Imang, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Iyana paddoangengnge napagguruangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 2 bulan sebelum tama Ramalang, tuli laoni okko Puang Allah Ta'ala makkada, "Eh Puang, pabarakkai kasi atuo-tuongekku okko uleng Rajab, Puang. Berkahi kami di bulan Rajab, berkahi kami di bulan Sya'ban, wa ballighna Ramadan, eh Puang, pasiruntuka kasi uleng Ramalang ta kasi Puang." 2 bulan sebelum Ramalang, Pak. Alhamdulillah, nadapi naki uleng Ramalang, Pak. Artinya, natarima paddoangengnge Puang Allah Ta'ala. Makanya jangan pernah menyia-nyiakan bulan Ramadan ini. Aja. Iya. Nah, iya tona iya ramalangnge, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, sebelum tama kiamatangnge, Pak Di, ibagi mani wattue we. 15 menne ramalang, 15 menne amateang. Dek, iya, Pak. Penting to, iya. Tapi, Pak, depa to makkasiwiang itu ramalangnge, nappaki mario marennu tama ramalang, ya dampengi ni dosa. Aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha biduhuli Ramadan." Nigi-nigi tau mario marennu nasaba melo ittama ramalang, nadapi ramalang, harramallahu jasadihi alan nirang. Harangi juku tapa nagessa api neraka paccalana Puang Allah Ta'ala. Itawi pai mario moki tanami ramalang. Mario moki. Iya ko makkedai Nabitta, barang siapa yang gembira berarti engka tau de' namario, Pak. Kegai na bangsa? Iya tau de' namappuasa berarti de' namario itu. Bahkan makkedai gurutta, iya ko engka tau makkedai mappuasa situ tau. Jo situ mande, jo situ mappelo. Salah satu ini. Ya jadi tapakanjaki jolo niata. Nasaba depa 10 pi 5 sone. Ya. Ya, ya, pakanjaki wi. Insya Allah, iya ko mario marennu mungkin nasaba idapi ramalang, harramallahu jasadihi ala nirang, harangi jukutta igessa pole ko api neraka paccalana Puang Allah Ta'ala. Ini sih. Yang kedua, iyana uleng ramalangnge pae naobralli ampunanna Puang Allah Ta'ala. Addampengang dosana lokko riatanna Puang Allah Ta'ala, naobralli Puang Allah Ta'ala ko uleng ramalang. Setiap detak-detiknya, tidak ada sedikit pun celah. Allah selalu memberikan ampunan kepada hambanya di bulan Ramadan, baik siang maupun malam. Itu kanja'na uleng ramalang pae. Siapa yang diampunkan dosanya di siang hari, makkedai Nabitta, "Man shoma Ramadana," nigi-nigi tau mappuasa ri essona, imanan wahtisaban, nasaba teppa lao ri Puang Allah Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Tania makkeda iye bawa dosata iya essoe naddampengi Puang Allah Ta'ala, tapi dosa assota iyaro pura laloe, insya Allah naddampengi toi Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Iya. Yang kedua, di malam hari niga na tau yaddampengi dosana di malam hari, makkedasi Nabitta, "Man qama Ramadana," nigi-nigi tau tettong. Tapi barang siapa yang berdiri di malam hari di bulan Ramadan, ghufira lahu ma taqaddama min zambi, yaddampengiwi dosa wenninna ko Puang Allah Ta'ala. Tania makkeda iyaro bawang wenniro, tapi wenni labe'e. Sininna dosa-dosana ko Puang Allah Ta'ala yaddampengi. Barang siapa yang berdiri, niga yaseng berdiri? Barang siapa yang melaksanakan, jadi yakko engka tau mappuasa na de'na mattarawe, de' nasukku addampengeng dosana Puang Allah Ta'ala lokko riatanna. Iya. Jadi tabe jangan pernah sia-siakan, jangan sampai gara-gara urusan lino mi, Pak, na de' to mattarawe, jangan, jangan, tabe. Iya. Nasaba meloki pamatti wi iye, meloki pattami wa iye, puraki bukai salai tarawe we, tabe, Pak. Manfaatkan ki ini bulan Ramadan, nasaba iye tarawe we satu paket dengan puasa. Degaga tu kapang tarawe saliwenna uleng Ramadan? Ya ko engka tau mattarawe uleng Muharram, tau malasa tu. Degaga pa satu paket memang toi, Pak. Nadampengi Puang Allah Ta'ala dosata di siang hari, nasaba mappuasaki, nadampengi Puang Allah Ta'ala dosata di malam hari. Insya Allah, ya ko tau mattarawe. Satu paket, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Jadi, khusus di bulan Ramadan ini, tajagaiwi sempajang parellutta, tatambaiwi sempajang sunnata. Apa yang disanga tu, Ustaz? Terus semua bahasa pating jadi? Oh iya, iya. Apa tu disanga, Ustaz? Iya, paham jaki, Ustaz? Oh iya. Tabe. Tatambaiwi sempajang sunnata iro ko de' nengka to massempajang tahajud saliwenna uleng ramalangnge, assempajang tahajud, oke, oke. Tacoba-cobai, tapassai. Iya ko de' nengka to massempajang tahajud saliwenna ramalangnge, Pak, tapassai, oke. Tacoba-cobai ko uleng ramalangnge. Iya ko de'pa nengka to massempajang duha saliwenna ramalangnge, tapassai le to massempajang duha. Sebelum loki galungnge, sebelum loki kantoroe, sebelum loki ko anra jamata, tabe, massempajang duha ki jolo. Dua rakanna. Dauna mega. Iya. Cukup dua rakaat saja. Tapaguru le tau ke, Pak. Iya. Iya, ko de' nengka to massempajang toba, biasa maneng moki massempajang toba. Oba. Oba. Maliwasa ki keje. Iya, tabe pae. Sebelum massempajang tahajud ki, tabe, dahului dulu dengan sholat sunnah taubah. Usalli sunnat taubah rakaataini lillahi ta'ala. Iko carana sa sijamir sempajang tobae. Di rakaat pertama bacaki surah Al-Fatihah. Tapala maneng mu kapang Al-Fatihah? Oh, alhamdulillah. Pada-pada mo itu, silampe-lampe mo. Iya, ko purani tabaca Al-Fatihah rakaat pertama, tapatterrui pangumpu'na surah Al-Kafirun. Iya. Tapala mo kapang Al-Kafirun? Qul ya ayyuhal kafirun. Cuma hati-hati ki ko tabaca Qul ya ayyuhal kafirun. Biasanya na melo lattu. Macenne kanai. Iya, macenne ling. Wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'bud. Wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'bud. Wala ana abidun wala. Mbo itu cappa'na te. Hati-hati, hati-hati ki. Pada-pada tu, pada-pada. Jadi ko de to fokus baca Qul ya ayyuhal kafirun, ai, dega cappa'na. Iya, dega purana. Iya. Lakum dinukum waliyadin. Di rakaat kedua bacaki surah Al-Fatihah, lanjutkan pangumpuna surah Al-Ikhlas. Qul huwallahu. Iya. Ya konjo tapale surah Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad. Silampe-lampe mo itu. Iya, tabe. Deh? Iya ko purani ro torokona, to sujuna, intinya sholat sunnah toba, Pak, okkoi we. Iya ko to purana mabbarasallang, okkoini intina sempajang tobae. Apa tu dipigau, Ustaz? Angkat mohon tangan kita kepada Allah. Sininna dosana lanro aleta, taillau okko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, addampengi kasi dosana, kasi limakku, kasi Puang. Biasa ka kasi lo dara e, de nangka ku mattana kaluku, biccang kaluku rewa, Puang. Biasa ki, biasa ki. Biasa ki. Dosa loppo tu. Ustaz, anunna keluarga, makkeda gurutta tania mutta. Ibai. Nasa daripada bonyo bang, ai tania mutta. Tai. Tai, bai. Jadi aja tapandang, aja tapandang enteng itu, Pak. Aja tapandang enteng. Pokokna wedding mo tala iya tu, iya ko tatalipongi jolo. Halo, Soding. Ini to kan sing Soding, ini to kan. Ko kita itu kalukummu, ani tak ada naik. Oh, tala ba, tala kana mi, oh, nappa ni wedding tala. Nah, dia naik. Ya, turun lagi jolo, Nak. Ya. Ya, kami masapanana, Pak. Cuman na tomatoanna e. Hai. Ya, baik. Jadi, tabe pae, tabe pae. Fokus wanaki. Ya, aja taperhatikan itu anak-anak. Dong. Jadi di bulan Ramadan, tapi tapakanjakiwi sempajang, tajagai sempajang lima wattutta, tatambaiwi sempajang sunnata. Deh? Jadi di bulan Ramadan itu adalah syahrul qiyam, uleng untuk massempajang. Pokoknya di bulan Ramadan ini patapa biasa leta massempajang. Insya Allah, ya ko biasa ki massempajang ko Ramalang, biasa ki massempajang tahajud ko Ramalang, biasa ki massempajang duha ko Ramalang, biasa ki massempajang toba ko Ramalang, biasa ki massempajang tasabbeh, biasa ki massempajang tasabbeh. Salat tasbih biasa ki? Oh iya, tabe pae. Iya tu sempajang tasbih, iya ko de tolle pigau satu kali dalam sehari, cukup satu kali dalam seminggu. Iya ko de tolle satu kali seminggu, satu kali dalam sebulan saja. Iya konjo topa tolle satu kali dalam sebulan tapigau, satu kali dalam setahun. Iya njo mopa tolle satu kali dalam setahun, satu kali dalam seumur hidup kita. Tausahakan ipae. Makkadaka masiki urang ramalang pole pi, de gaga jaminanna tadapi uleng ramalang pole, Pak. Aja na taung ramalang pole, besok baja, Pak. Tidak ada jaminan melo iruntu baja, Pak. Makanya jangan sia-siakan bulan Ramadan ini. Ya, ini yang pertama. Yang kedua, isingkakkanami. Iya ramalangngewe syahrus sadaqah. Iya. Iyana ulangnge pae makkeda Nabitta yang paling utama yakko meloki massidekka, okkoni ramalangnge. Alhamdulillah, iya sewi alena Pak Imam mi, Pak Haji massidekkai, Pak. Nassidekkangngi appalanna, napattappangngi appalanna lokko ri alena almarhum Mardiansyah anakna. Masya Allah. Iyaro kasi alena Ardiansyah di alam kuburnya hari ini. Rio paga, rio paga. Malaika, mapa je nakua je kasi terranna je kiburuku e? Malaika, mapa je nakua je kasi loanna je kiburuku e? Apa kata malaikat? Eh, Ardiansyah, ambo'ta na, nalaki sara nasidekkangngi. Nabacakangngi aya'na Puang Allah Ta'ala, narampe-rampeangngi hadisena Puang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang menjadikan Allah menyinari kuburanmu, inilah yang menjadikan Allah meluaskan kuburanmu. Makkeda Ardiansyah, "Weh, terima kasih banyak, Ambo Haji." Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, aja kinangka tapandang entengi, Pak, iya uleng ramalangnge. Massidekkaki, iyaro biasa saliwenna uleng ramalangnge, ko loki masigie, tuli ta 2.000 mi tabawa dui, tingkatkan di bulan Ramadan. Iya. Padi? Oh, Pak. Isaliwenna uleng ramalangnge ta 2.000 mi tabawa dui, ko loki masigie. Tapagennai 3.000, kan itambai moto sanganna tu ko 3.000. Iya, tambai 1.000. Maksudnya apa? Tingkatkan sedekah kita di bulan Ramadan. Tapi na itona je tu idi, Pak. Maka toje ro idi, masalah ya mage ro ko mabbicara passidekka tauwe. Tapi mape ro ko to mabbicara passidekka tauwe tuli pile dui kami nak bicue. Iya, tai, Pak. Iya, ko to melo lo masigie, Pak, ipile dui kami nak bicue. Engka si di biccu, ipile si kami nak majai tappana, iya makaluju. Dia kena apa? Apa? Dia kena apa? Jujur bawang ni. Iya. Weh, de gaga ko takkala lebaran sas makotu, matu dibuktikan. Iya, engka bu pembuktianna. Iya, melo ki buktikan, Pak. Melo memang naki buktikan, tabe. Iya, ko engka duita 70.000 dua lampa. 50.000 sibawa 20.000. Kira-kira ko lalo celengai ko elo tak dikira tak pertama, Pak? 20. Dikira 20. Mancaji duita 80.000 tellu lampa. 50, 20, 10. Lalo celengai ko elo tak kira-kira dikira tak pertama? 10.000. Mancaji duita 85.000 patallampa. 85.000 patallampa. 50, 20, 10, 5.000. Kira-kira dikira tak pertama? 5.000, weh. Mancaji duita 87.000 lima lampa. 87, Pak. Lima lampa. 50, 20, 10, 5.000, dua. Kira-kira dui kegeta pertama ko lalo celengangi, Pak? Dui kegeta pertama, Pak, ko lalo celengangi? Terbukti nih, Pak. Makkada musti pilih kami nak bicue ko to massidekka. Pak. Napura si pillu kantongi, Pak, pillu si. Pak. Kalamanganna ko lalo celengange ko yolota, Pak. Na depa nairuntu di bicue, lalo pi ko munritta nappa kigini. Pak. Oto melo mabbicara passidekka, Pak. Ini, ini, ini. Makanya di bulan Ramadan ini, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tingkatkan sedekah kita. Iya, oke, Pak. Kamu dengar. Iya. Ya, cedde meni, cedde meni. Iya, irampe-rampe ni amateangnge. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, ko to melo mabbicara tentang sedekah, Pak, tabe, makkedai Puang Allah Ta'ala, to massekke'e lagi, to massidekkae lagi massessekkale, apalagi tau sek-, apa? Fokus naki jolo ko ceramah, aja to fokus jolo ko to ne, banrewe. Opa, tau massidekkae lagi massessekkale, apalagi tau sekke. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tabe, weh, jamaahna Masjid Babur Rida, naseng Puang Allah Ta'ala. Assidekka memang nakko. Manfaatkan bulan Ramadan ini. Assidekka memang nakko makanja-kanjae. Assidekka memang naki maegae. Nasaba magi, makkedai Puang Allah Ta'ala, ya ko to mate na, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jangankan datangnya hari kiamatnya Allah, Okko mopi caliro'na kiburu'e illauni okko Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala mato rampe okko akorang makalebina. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fayaqulu Rabbi, fayaqulu Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Engkau akan bermohon kepadaku, pasti millau yako iya makkedai Puang, patuoka kasi Puang e, patuoka cinampa mua Puang." Makkedai malaika e, "Melokko maga?" Naseng meloka massidekka, sikua ittana lalo kasi celengangnge ko loka masigie de kasi nangka kulise-liseki ta 5000. Baik. Ya Allah, malaika pudangi Puang Allah Ta'ala, patuoka cinampa e. Nappa ka melo massidekka 500 sebbu, nappa ka melo massidekka 1 juta. Makkedai malaika e, mateni. De na gaga. Makanya tabe pai, sebelum masessekaliki ko elona Puang Allah Ta'ala, pakanjaki memang ne passidekka. Nasaba magi, iya ko to mate napa masessekaliki gara-gara passidekka. De naillaui tau matewe melo lisu massempajang, de. De namelo lisu tau matewe mappuasa, de. De namelo lisu pigau i hajjie umrai, de. Tapi naillaui to matewe ipalisu massidekka. Nasaba magi? Appala pertama nappitang Puang Allah Ta'ala yako to mate napa ibu. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah, appalanna to matewe. Appalanna to matewe. Iya lagi de to nako fokus, Pak, gara-gara iya anu, Pak Bukai. Tangi ke mendang, oke. Iya. Iya ko situdanganni TNI sibawa Polri itu aman di negara. Iya. Iya, iya, silakan, Dan. Ya. Ya, jadi tabe. Cedde mani, cedde mani. Matu yako to mate napa ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Agorani to matewe naseng Puang Allah Ta'ala, "We, palisuka nappa ka melo massidekka." Kenapa? Pahala pertama yang diperlihatkan Allah, Pak, iyaro napakkitangngi Puang Allah Ta'ala appalangnge, appalang sidekkae. Nappa naki masessekale, "We, Puangnge." Nappa ka pale appalanna di bonyoe, Puangnge, palisuka kasi Puangnge, nappa ka melo massidekka. Nappitannaki Puang Allah Ta'ala, Puang, tawe appalanna di bonyoe. Wih, ega pakaji pale appalanna di bonyoe, Puang. Masya Allah. Puang, palisu nappa ka melo sumbangi sammeng iyaro Babu Rida, sikua ittana tuli gora-gora kasi Pu Imang, kaga mako melo massumbang tu. Tapi de kuperhatikan, Puang, palisuka kasi Puang. Palisuka. De nagaga, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Mate naki, kita bertanggung jawab apa yang sudah kita perbuat di dunia. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, terutama siko amateangnge. 10 menit. Dek? Iya. Pokoknya tette piganrang itu paja. Iya, iya, iya. Nasaba singkai wattue jadi anu mani. Iya, tabe. Iya, ko to melo mabbicara mate, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, aja kita makkutana laingnge. Iya, aja to makkutana ko sanroe. Makkeda Puang Allah Ta'ala, bukkai Korangnge ko mabbicara ki masalah amateang. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walikulli umratin ajalun." Iya. "Walikulli ummatin ajalun," kata Allah. Setiap manusia engka nabatas pura kualengi. Idi maneng engka hadir, Pak, engka maneng nabatasta, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Aja tatajeng aleta malasa ko to mabbicara amateang. Aja tatajeng aleta macoa ko to mabela bicara amateang. Tania to malasai mate, Pak, Ibu. Betul? Bennengngi to malasai mate, cappu manni to malasai ko rumah sakit. Tania, Pak. Biasa lalo pakkonro to malasai mate, Pak, Ibu. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Betul? Tania to matoae mate. Bennengngi to matoae mate. Mate di Pu Imang. Iya. Na de to nangkalinga. Jadi taruh nyalai tetap. Iya, de to naperhatikan. Jadi tania to malasai mate, tania to matoae mate. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa iza jaa ajaluhum," iya ko nadapini batas pura kupattantuang, ko naseng Puang Allah Ta'ala, "la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." De naweddingi pamaju, makkotoparo de naweddingi pamunduru. Anata Ardiansyah, nappai 47 taung umuruna, Pak. Na iyatona sipa'na malakal maut dua, temmappisabbi sibawa temmappatanjeng. Bennengngi mappisaddi malakal maut, na de'pa namate alena ana'ta. Pasti ri wettunna melo icabu nyawana okko malakal maut, "Eh, Ardiansyah, ku kitai tu asammu tu sangammu tu menre." Pasti makkada Ardiansyah, "Eh, Dau, mu jolo yaku. Sappa-sappa jolo tu pegawai sara tu matoa-toa umuru'na." Sama guru, Pak. Iya, alena bapak. Alena. Tapi, apa? Iya. Iya, iyaro malakal maut, iya ko nadapini dapina. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De nawedding napamaju makkotoparo, de nawedding pamundur pai usinna nyawanna. Iya. Nasambussi Nabitta makkada, iya koro ko to melo mabbicara amateang, makkada Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuruna ummaku naseng Nabitta antara 60 mi dan 70 tahun, tabe pae. Okkomi umuruta e. 60, 70 tahun, makkadai Nabitta, itajeng mani oto passangkingnge pole, Puang, tabe-tabe pade. Iya ko 60 taung umuruta, Puang, itajeng mani oto passangkingnge pole. Apa tu risanga, Sas? Makkadai Nabitta, benneng yaseki pa ase bobo. Bobo? Hei. Apa? Bobo? Ya padi? Iya. Ya ase? Benneng 60 taung umuruta, makkadai Nabitta. Tabe he. Ibaratnya kita ini tanaman ase, iya ko 60 taung umuruta. Itajeng mani oto passangkingnge pole nasamagi, makkadai Nabitta, sangking-sangkinganna natu ummaku, iya ko 60 taung umuruta. Iya. Siaga ni umuruta? Iya? 70 lebih? Oh, nakaluppai gitu ai. Kalau mau. Masya Allah. Nakaluppai ki wala kalau mau. Iya. 60 sampai 70 tahun. Kalaupun ada yang 70 tahun ke atas, bonus nanti yalengngi Puang Allah Ta'ala. Jadi bonus yalengngi Puang Allah Ta'ala itu. Iya. Iya. De nakaluppai ki, bonus yalengngi Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya, ko 60 taung umuruta pa itajeng mani to passangkingnge pole. Jadi, ko 60 taung umuruta na de'pa nangka to massempajang, iya, 60 taung umuruta na joppa to sadar, he, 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 he. Opa, opa. Ada mi melo tatajeng, oto passangkingnge mani tajeng pole. Nangka toha tau, Masya Allah. Iya. Matoani de gaga sadar-sadarna. Itu kapang gaga kota kalala bara. Alhamdulillah. Iya mani nasadar, iya mani namelo massempajang, malasa mani. Napudangngi nana sa, "Oh, Nak. Mudah-mudahan madisika, Nak. Melo kalo massempajang." Makkeda anakna, "Wattutta sehat apa tapi gau?" Tapi to sukkuru ko sadar moi. Weh, sisenna sehat i, de sinalo massempajang. Maccobi-cobi tu teh. Masya Allah. Ya, jadi tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka mupa 5 pi mane, Dek? Iya, 5 pi mane. Oh, itu tuh. Dek, 5 mane sebelum tette ganrangi paja nih, Pak. Melo iya, iya, lamana roh. Iya. Jadi 5 pi mane. Tabe Pak, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka siddi wettu, Pak, ya. Ya, ko to melo mabbicara amateang, engka siddi wettu, tuda-tudangi Nabi Yakub okko bolana. Nabi Yakub, suseki? Tuda-tudangi Nabi Yakub okko bolana, tiba-tiba engka tau makkatto pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Makkeda Nabi Yakub, "Ina itu?" Loi nabuka pintunna Nabi Yakub, ternyata yang hadir adalah malaikat maut. Malaikat maut. Iya. Makkedai Nabi Yakub, "Malaikat maut, melo nako kapang mala nyawaku?" Makkedai malaikat maut, "De. Melo malo bersilaturahmi." Iya. De namaitta tama itu malaikat maut, tappa melo rewa. Makkedai Nabi Yakub, "Aja jalo murewa ya, malaikat maut. Engka kasi melo kuillau ko iko." Makkedai malaikat maut, "Paui masiga." Nasaba melo dibuka tauwe. Dah jalan ceritana ro. Sambungan nama nomor. Iya. Makkeda malakal maut, "Pauni masija, nasaba engka ji tugasku nalengnga Puang Allah Taala." Makkeda Nabi Yakub, "Malakal maut, tellungesso sebelum melo wala nyawaku, lo laloko kasi mai pudang, pudang laloka." Seorang nabi, Pak. Nabi Yakub, naillau yokko malakal maut, tellungesso sebelum melo yala nyawana, lo e pudang laloka silessurengnga, pudang lengnga. Nasaba magi, meloka passadia aleku menuju kematian itu. Seorang nabi, Pak. Aga naillau okko malakal maut, tellungesso sebelum melo muala nyawaku, malakal maut, pudangnga. Labani malakal maut. Beberapa puluh tahun kemudian, isingkani, isingkani. Nasaba melo dibuka tau. Iya. Beberapa puluh tahun kemudian, engka si rewe malakal maut. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Depa kupaja. "Waalaikumsalam." Makkeda Nabi Yakub, "Pai pada je sadi ko sama-sama malakal maut po? Pai tellungesso mani umuruku." Mawiani Nabi Yakub. Nasengai tellungesso mani te tu, anu, umuru. Loi nabuka pintunna, betul yang hadir malakal maut, natanaini malakal maut. "Jadi malakal maut, tellungesso mani umuruku tu?" Makkeda malakal maut, "De." Hah? Berarti natambah Puang Allah Taala sedde? Jadi, makkokkoe yaku meloka mala nyawamu, tabe, Pak. Seorang nabi, Pak, de naipangatta ko malakal maut. Nabi, nabi, nabi. Apalagi ko idi mani, Pak. Ai. Taniaki nabi. Makuttu topi massempajang. Ai. Ai, Pak. Seorang nabi de naipangatta ko malakal maut. Padahal pura sijanci sibawa malakal maut. Makkedai Nabi Yakub, "De'ga je pale napuraki tu mujanci?" Makkeda, "Tellungesso sebelum melo mala nyawaku mupudangnga." "Weh, lemmuda nyawamu malakal maut." Nacairi malakal maut. To massahabat je, Pak. Semua nabi dan rasul Allah bersahabat dengan malakal maut. Wedding mabbicara sama malakal maut. Termasuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Coba naidi massahabat malakal maut nahai. Iya. Oh, malakal maut, de'ga je pale napuraki sijanci, makkeda tellungesso sebelum melo mala nyawaku pudangnga. Iya. Apa naseng malakal maut, "Yakub, aja na mumaitta. Sebelum muala nyawamu, engka melo pudakko agguruangngi untuk sininna jamaahna Masjid Baburida, takkalalla barai." Apa naseng malakal maut, "Yakub, iyaro biasa wettutta siruntu makanja mopi bolonna biluamu. Makanja mopi bolonna cappi'mu. Paressa gare makkokkoe." Puteni cappi tau. Iya. Iyaro biasa tu tasiruntu makanja mopi bolonna biluamu. Loko cammingi gare makkokkoe biluamu. Cammingi gare janggomu. Cammingi gare cappi'mu, magani. Nasengai maputeni. Aga naseng malakal maut? Siagani ettana mapute biluamu? Nasengai maittakani. Apa naseng malakal maut? Jangankan 3 hari yang engkau minta, wahai saudaraku. Tabe, tanggalinga, Pak. Jangankan iya tu tellungessoe muillau silessureng. Beberapa tahun yang lalu engka nalo pudakko de'ni mujeppuiwi. Artinya apa? Iya ko maputeni biluae, Puang. Maputeni biluae, Puang. Natampai naki malakal maut, makkeda, "He, he, micawe no mate." Maputeni cappi e. Oh iya, tagaru ni tabatan, yang melo tona paja tan. Iya, micawe ni. Oh, micawe ni. Iya. Ini, Pak. Ya? Oh iya, iya, baca ni doa. Iya, kuang kena perintah. Ya, apa ya perintah ni kutanya? Iya. Pokoknya salah. Namu de' ko kumelo paja, tapi gore Pung Aji makkeda baca doai, baca toi doai. Baik, Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Mudah-mudahan napasiruntu siki Puang Allah Taala di lain waktu, Bapak Ibu. Iya. Amin ya rabbal. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu, sebelum kita berdoa, ila silakurina umalicita kepada membaca surah Al-Fatihah. Taniakan ibaca Fatihah kalau kurialina anak almarhum Ardiansyah. Mudah-mudahan kasilolongan nang kaya dampengi sininna dosa-dosana ko Puang Allah Taala. Amin. Al-hasil niyah wa likulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Puang taddampeng kasi sininna dosa-dosana almarhum Ardiansyah, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, ya Allah. Dosana miccue makkokkoe paro marajae, Puang. Puang, engka mopa kasi indo ambo'na nasalai almarhum Ardiansyah, ya Allah. Talengngi asabbarakeng katabangeng moloi sininna paccobata ri lino, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. Puang, tatarima madeceng kami, Puang, sininna pangkasiang manenna atatta kasi, Puang. Puang, tennapodo natarimai sininna amalan puasata, Puang Allah Ta'ala. Tennapodo natarimai sininna sempajang sunnata. Makkotopa sempajang parellutta, Puang Allah Ta'ala. Puang, tabimmingi kasiatanta, Puang. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.